Саумыһығыз, хөрмәтле тамашасылар. Халық ижаданиялары циклынан сираттағы тапсыруыбызда Йәнсура районының Күгәрсен орта мәктәбе укытучыһы Минзәлә Түләбаева катнаша. Минзәләне мин студент йылдарынан ук беләм. Башкорт халкының оҙон йырҙарын мөкиббән, бөтә йөрәгемнән бирелеп, башҡарыу менән иғтибарҙы йәлеп иткәйне. Минзәлә, беренсе һорау. Оҙон көйгә һөйөү, оҙон көйгә ынтылыу ҡайҙан килә? Бына Юлай ағай, беҙҙең яҡта, әгәр ҙә беҙҙең яҡҡа барып сыҡҡан булһағыҙ инде, бигерәк тә минең туған ауылыма барһағыҙ, Садала ауылына барһағыҙ, һеҙ хайран ҡалыр инегеҙ. Беҙҙең яҡта халыҡ бит ярсы, иҫ киткес, бөтәһе лә ярсы, ауылдаштарым ярсы минең. Әллә Садалаһын эсеп үҫкәнгә инде, мин дә үҙем халыҡ йырҙарын бик яраттым, һәм бына әсәйем тураһында әҙерәк кенә әйтеп китергә теләйем. Бик матур итеп, йырҙы еренә еткереп, моңло итеп башҡара, бигерәк тә халыҡ йырҙарын. Башҡорт халҡының бөтә классик йырҙарын белә тип әйтерлек. Һәм шул уҡ ваҡытта үҙе генә йырлап ҡалыу түгел, ул инде бына иртә таңдан тора ла, үҙе ҡулында бәйләме булыр ине, үҙе бик матур итеп йырлап ултырыр ине. Һәм бына радионан ниндәй генә йырҙар булмаһын, Буранбай яңғыраймы Иншат Солтанбаев башҡарыуында, йәки булмаһа Һандуғас, Мәғәфүр Хисмәтуллин башҡарыуында, үҙе генә тыңламай беҙҙе лә йәлеп иттерә торғайны. Оҙон көй маһирҙарынан кемдәрҙе өлгө итеп күрәһең? Бар, бына беҙҙең халҡыбыҙҙа шундай. Әле әйтеп үткән фамилияларҙы ҡабатларға мөмкиндер инде. Мәғәфүр Хисмәтуллин, эйе, бына бик яратам уның йырҙарын. Шунан Диана Нурмөхәмәтованы әйтеп китәм, Әсмә Шайморатова. Һеҙҙең яҡташтарығыҙ. Эйе, һәм әлбиттә үҙебеҙҙең яҡташыбыҙ, иҫ киткес моң эйәһе тип әйтәм, Сөләймән Абдуллин. Иншар ағай Солтанбаевтың Буранбайы илата ла, илата. Иҫ киткес, эйе. Хәҙер репертуар мәсьәләһенә күсәйек, Минзәлә. Әсәйегеҙ башҡорттың оҙон көй классикаһын бөтәһен дә башҡара тиегеҙ бит инде, бит. Был һеҙгә лә күскәндер инде. Бына һеҙҙең репертуарығыҙҙа, минең белеүемсә, Йәнсура яҡтарында ғына йырланған ҡайһы бер һирәк йырҙар ҙа бар. Бына классик йырҙарҙан Ашҡаҙарҙы, Ғилмиязаны, Таштуғайҙы бик яратып башҡарам инде. Унан үҙебеҙҙең яҡта сыҡҡан йырҙарҙан бына Нәжметдин ағай Хәсәнов өйрәтте ҡурайсы, данлыҡлы ҡурайсы, Йәйләү көйө. Унан тыш әсәйемдән өйрәнеп алдым бер нисә йыр, бына Тотҡон көйө, Һүрәм көйө, үҙебеҙҙең яҡта, үҙебеҙҙең төбәктә генә сыҡҡан йырҙар. Мәктәп һәм оҙон көй, бына минең һорауым шул. Мәктәп йәшендә оҙон көйҙәрҙе таратыу, киңерәк таратыу өсөн нәмәләр эшләргә була? Кәрәкме был? Бик кәрәк. Мына дөрөҫ әйтәһегеҙ. Мына быйыл Сибайҙа Ирәндек моңдары үткәрелде бит инде конкурс. Икенсе тапҡыр инде үткәрелде. Икенсе тапҡыр үткәрелде, эйе. Шунда ҡатнашырға тура килде, ситтән генә ҡарап торҙом. Һәм бына шунда бәләкәй генә балаларҙың, мәктәп йәшендәге балаларҙың иҫтәре китеп, мына халыҡ йырҙарын башҡарыуҙары һоҡландырҙы, хайран ҡалдырҙы. Һәм мәктәптәрҙә әлбиттә эш алып барылған тимәк, улар менән эшләнгән. Һәм үҙебеҙҙең мәктәптә лә, мин уйлайым, мына фольклор түңәрәктәре күп ул. Әммә артыҡ бына фольклор түңәрәге менән эшләгән ваҡытта айырым оҙон көйгә бик иғтибар итеп булмай. Шуға күрә айырым эшләргә кәрәк. Иғтибар етмәй. Иғтибар етмәй. Шуға күрә айырым талантлы, тауышы булған балалар менән бына айырым эшләргә кәрәк. Һеҙҙең үҙегеҙҙең 2 бала бар, уларҙа өмөт бармы ошо йәһәттән? Бына мин улым йырсы булыр, ҡыҙым йырсы булыр тип, бына һеҙгә күҙегеҙгә ҡарап әйтә алмайым, Юлай ағай. Шуға ҡарамаҫтан, йырламаһалар ҙа, бәлки хатта халыҡ йырына булған һөйөүҙе мотлаҡ уятырға кәрәк уларға. Йырлаһындар, әлбиттә, шул уҡ ваҡытта һөйөүҙе уятырға кәрәк. Бына йырсы булып китерҙәр тип әйтә алмайым инде. Яғни үҙегеҙҙең балаларығыҙға күсермәгән хәлдә лә үҙегеҙҙең йырсылыҡ маһирлығын. Мәктәптә һеҙҙең дауам булырҙай бала табылыр тип өмөтләнеп буламы? Бар. Бына ана шул үткән йылда, үҙебеҙҙең район күләмендә үткәрелгән шул конкурста беҙҙең мәктәптән Абдуллина Әлиә, 7-нсе класс уҡыусыһы, иҫ китмәле итеп, бына ошо Йәйләү көйө, Һүрәм көйөн бик матур итеп йырланы. Дипломант булып ҡайтты ул. Ул һеҙҙең тәрбиәләнеүсе инде. Үҙемдең уҡыусым. Һеҙҙән өйрәнде. Минән өйрәнде инде. Хәҙерге ваҡытта Сибайҙа гимназияла уҡып йөрөй. Уға уңыштар ғына теләһе ҡала инде. Артабан да дауам итер тип ышанам инде. Мин һеҙҙең исемдән Минзәләгә иң изге теләктәр теләйем килә. Айырыуса мына ошо оҙон көй өлкәһендә беҙ Минзәләне ысын мәғәнәһендә халыҡ йырсыһы булып
көрербез дип өметленәм һәм аңа иң изге теләктәр теләйем. Һәм хөрмәтле тамашачылар, игътибарыгыз өчен рәхмәт әйтеп, хушлашам. Һау булыгыз. Ayda